Moi, il y a une chanson qui me marque particulièrement, c'est Vienna de Billy Joel, parce que c'est une chanson qui parle de la précipitation à vivre, du fait d'avoir trop d'ambition, de ne pas savoir quoi en faire. Pendant mon adolescence, je l'écoutais beaucoup et je la trouve très très puissante. Enfin, j'ai l'impression qu'elle me parle directement et je trouve que c'est ça qui est beau parfois avec certaines chansons. J'ai envie de dire quand même God de John Lennon. Une chanson qu'il a écrite juste après les Beatles en disant I don't believe in magic, I don't believe in Elvis, I don't believe in Jesus, I just believe in me, Yoko and me, and that's reality. Moi, elle me fait pleurer en permanence cette chanson parce que c'est sortir des croyances, sortir des dogmes, sortir des représentations que les gens ont sur vous et juste revenir à être vivant, à être qui on est, à vivre sa vie. Moi, je dis tout le temps la même, mais parce que je l'adore et parce que j'adore son autrice, c'est People Have the Power de Patti Smith. En fait, on se rend bien compte que dans les questions écologiques dont on parle dans ces conférences, en fait, c'est fondamentalement des questions démocratiques, des questions de reprendre le pouvoir aussi sur nos vies, sur nos destins. Et je trouve que c'est une chanson qui donne énormément de force et la trajectoire, le parcours de Patti Smith est extrêmement inspirant pour beaucoup de personnes. Moi, je vais donner une chanson qui a bien la rage, qui est de Rage Against the Machine, Killing in the Name. I won't do what you tell me. Tu vas les chanter, je sais pas. Do what you tell me. Moi, je trouve ça compliqué cette idée des plaisirs coupables parce que ça voudrait dire qu'il y a qu'il y a des artistes qui sont élitistes et qu'on peut se vanter d'aimer et d'autres où il faudrait en avoir honte. Il y a Chili Gonzalez qui a écrit un livre là-dessus qui s'appelle Plaisir non coupable. D'ailleurs, j'adore Chili Gonzalez. Mais j'aime pas l'idée du plaisir coupable. J'essaie d'assumer toutes les chansons que j'aime et même si on me dit « Ah, t'aimes bien écouter ça ?» Je dis « Bah oui, et alors, il y a un problème. » Moi, je dirais quand même Céline Dion. Tu m'aimes encore ou même Sous le vent avec Garou. Et si tu crois que c'est fini. Et Dieu sait que Céline me poursuit. Le nombre de fois, on me demande si je suis de sa famille. Et je ne suis pas de sa famille, ok? Moi, j'ai envie de partager, parce qu'il n'est pas très connu en France, et pas forcément un album, mais plusieurs. Allez écouter Kevin Morby, qui est un auteur-compositeur australien. Moi, c'est une de mes découvertes de ces dernières années. Maintenant, avec les trucs d'application, on voit ce qu'on a le plus écouté dans l'année. Et moi, l'an dernier, c'est Kevin Morby que j'ai écouté le plus. Et si vous avez envie de commencer par des chansons, peut-être, oui, commencer par Bittersweet ou Beautiful Stranger. Moi, j'aurais envie de conseiller First Aid Kit, qui est un groupe de deux sœurs qui se sont fait connaître en reprenant une chanson de Fleet Foxes. Et elles ont des chansons absolument magnifiques, engagées, hyper poétiques et puissantes. Je conseillerais de commencer avec Silver Lining. Ou To Live a Life, ou Master Pretender aussi, que je fais.